Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ԥхынҷкәын 14 рзы Аԥсны ауаажәлар иргәаладыршәоит 26 шықәса раԥхьа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Лаҭа иҭахаз ауааԥсыра. 1992 шықәса, декабр 14 рзы, ақырҭуа архәҭақәа ашьха қыҭа Лаҭа ианахыԥраауаз аамҭазы еихсны иҭадырхеит Тҟәарчалантәи ахҵәацәа аазгоз авертолиот. Амца иалаблит 87-ҩык аҳәсеи ахәыҷқәеи абыргцәеи. Ари Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых адаҟьақәа рҿы зегь раасҭа ихлымӡааху мшуп. Ԥхынҷкәын 14 рзы Гәдоуҭа игылоу Лаҭа иҭахаз рбаҟа аҿаԥхьа имҩаԥысит алахьеиқәратә митинг. Уи иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, апарламент адепутатцәа, аиҳабыра алахәылацәа, ақыҭақәеи араионқәеи рхадацәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, иҭахаз рҭаацәа, ашкол хәыҷқәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы декабр 14, 1992 шықәсазы Гәылрыԥшь араион Лаҭа ақыҭан ақырҭқәа авертолиот иҭарблыз анышә иахьамадоу, Гәдоуҭа ақалақь апарк ашҟа хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра неиуан, харада иҭадырхаз зегьы ргәаладыршәарц азы. Иҭахаз рыхьӡала иргылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны ихырхуеит авертолиот иҭарблыз рҭынхацәа, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба, Жәлар Реизара адепутатцәа, аминистрцәа, аибашьра аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа. Авертолиот иҭарблыз анышә иахьамадоу Гәдоуҭа иахьа иҟан Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи зегьы рхаҭарнакцәа. Дара сааҭк инеиҳаны абаҟа ашҟа инеиуан. Иахьатәи амш азы ргәалашәарақәа рыҽдырҿыцуан 26 шықәса раԥхьа Лаҭа ақыҭан амца иалаблыз рҭынхацәа. Изалшом аиаша зных еимаршын, шәахра бзиахааит, ақәра ахьымӡакәа, ҭаацәаҟны зыдгьыл шьап зны шәнадҳәалаз. 26 шықәса раԥхьа Аԥсны иҟалаз атрагедиа иахьагьы уаҵәгьы имӷьаӡо ахәра иахьааны иаанхоит ауааԥсыра ргәаҵаҿы. Ажәаҟны ирҳәоит, аамҭа зегь ахәшәтәуеит ҳәа, аха уеизгьы аамҭа ауаҩы игәы иану ахәра, ахьаа маҷк ирцагәар ҟалоит, уи ахаршҭра иԥсы ахьынӡаҭоу иауам, уи рӷьашьа амам. Абри аҭыԥ-ԥшьа, абри агәаҟра иазку аҭыԥ-ԥшьа захьӡу аҿы, абар, иахьатәи амш надкыланы 26 рынтә абра ааира ҳамоуп. Абра иҭахаз рнышә напы абра иҟоуп. Абри ахҭыс бааԥсы ҳазҭагылаз аибашьра иаҳзаанагаз агәаҟрақәа азымхошәа абригьы ацлеит. Аамҭак ала ҳара иаҳцәыӡит 87-ҩык ауаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан 35-ҩык ахәыҷқәа, ааҩык зцәа зтәымыз аҳәса. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иқәыҩуаз алаӷырӡ, амыткәмабжьы ракәын. Алаӷырӡи амыткәмабжьи аанхеит иахьагьы ҳара ҳгәаҿы. Ҳанаџьалбеит, ҳирылаџьараап, адгьыл ду ахь еимадарак ҟалозар, рыԥсы еиқәырханы хәыҷи-дуи, абри рзы аӡыблара ахьыҟоу амца ахьакуа иалганы иаҳзышьҭуазар ҳәа ауаа хӡыӡаауан. Убри азыҳәаноуп аӡәгьы млакы дамгакәа, дшәангьы дхьамҵкәан, ҳаирк иԥыруаз акакала еишьҭалоз зегьы абрахь адгьыл ду ахь изаауаз. Урҭ реиқәырхара акәын хықәкыс иамаз, аха ишыҟалаз жәбоит. Декабр 14, 1992 шықәсазы ақырҭқәа авертолиот иҭарблыз аҳәсеи ахәыҷқәеи абыргцәеи анышә иахьамадоу, 2019 шықәса рзы иргылахоит ауахәама. Уи аҟаҵара иацу ахарџь Гәдоуҭа араион биуџьет аҟны иарбоуп. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҭатәи атрагедиа аҟны иҭахаз зегьы ргәаладыршәеит Тҟәарчал. 26 шықәса раԥхьа амацәаз иҭакыз Тҟәарчалантәи Гәдоуҭаҟа иԥыруаз аҭынч уааԥсыра зҭаз авертолиот ахьышьҭыԥрааз аҭыԥ аҿы еиҿкаан агәаларшәаратә митинг. Уи иалахәын Аԥсны атәылахьчара аминистрра, араион анапхгара, авертолиот иҭаблыз рҭынхацәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Амитинг аҿы иқәгылаз ирҳәон аԥсуа милаҭ рзы ари атрагедиа ахааназ хашҭшьа шақәым. Иахьатәи амш, декабр 14, Аԥсуа ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы зегь реиҳа алахьеиқәҵара зцу, игәыҭшьаагоу мшуп. 26 шықәса раԥхьа ари аҭыԥ аҿы ишьҭыԥрааз аверталиот иҭалози инаскьазгози рхаҿгьы ирзаагомызт уаӷеимшхара иақәшәарц ишыҟаз. Усҟан аимадара абаҟахыз? Декабр 14 ауха ари ахҭыс гәыҭшьаага иҟалаз змаҳаз рацәаҩын. Адырҩаҽны, асы еимагыланы ишауазгьы, шаанӡа аҳәҳәацәеи ашәаџьҳәацәеи рылалеит. Уаҩ ихаҿы аагара уадаҩуп усҟан Тҟәарчал иҟаз. Хашҭра рықәымзааит ақәра хьымӡақәа, хашҭра рықәымзааит ҳҵеицәа гәымшәақәа ахақәиҭра ҳзаазгаз. Ахәыҷқәа рыҵәаабжь ахрақәа рӡыӡоит, ашәиҳәа ииҳәо ҭагьежьит Дал, аџьнышқәа хыҵны араҟа ишәарыцоит, ашҳам аҿыҵуеит ршәақь асамԥал. Анацәа, ахшара, амаҭацәа мшаҭа, ҳаӡӷабцәа уԥшәылқәа рыхцәы шьқьыруа, анкьа иахьныҳәарҭаз удгьылаҿ, Лаҭа, избан изубарыз урҭ рбылра? Урыҵаԥжәар ауааз, аҩсҭаацәа, ашьашәцәа, аламыс цәыцәгьоу зылақәа хкыз, ҳчеиџьыка иааӡаз иахьа амца ҳашәҵан, ҳаҟамкәа ҳақәра шьҭызхызгьы қәкыс. Шәахратә бзиахааит, ақәра хьымӡақәа, ҭаацәакны зыдгьыл шәаӡнышәнып ҟалаз. Шәа шәшьа ҭарыжьуам ҳҵеицәа ихымцакәа, аиааироуп иҳамоу ҳарҭ гәыӷырҭас. Абзиара Анцәа ишәзыҟаиҵааит. Абри еиҿкааны есышықәса абра шәгәақәмҵәаӡакәа шәааины иҟазҵо, иааиуа зегьы, абарҭ ирзынамыгӡаз аԥсынҵры, абарҭ аҿар игылоу инашәыгӡаат, урҭ инагӡараны иҟаз ҳҿар зхы ақәызҵаз Аԥсынра, убри инаҳагӡарц азыҳәаны аԥхьаҟатәи аус знапы иаку аҿар шәоуп. Ҳара рхы зқәырҵаз ижәбоит, аԥсуаа иҭахеит рҳәоит, аԥсуаа аӡәгьы дҭамхаӡеит, аӡәгьы рхы ақәырҵеит, адамра хыла иаҳмырсаат, ицаз уахь иҟоу иагымхаат, агыларҭа бзиа Анцәа ириҭаат. Алахьеиқәратә митинг мҩаԥган иара убас Лаҭа ақыҭан. Уи иалахәыз иргәаладыршәон 26 шықәса раԥхьа ари аҭыԥ аҿы гәаҟрала иҭархаз ауааԥсыра. Есышықәса еиԥш сынтәагьы декабр 14 аҽны Очамчыреи Гәылрыԥшьи рраионқәа рхаҭарнакцәа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит аверталиот иҭаблыз Лаҭатәи рбаҟа амҵан. Ари амш азы даҽа аамҭак еиԥшымкәа иџьбарахоит иҭахаз ргәалашәара иацу ахьаа. Ари агәырҩа наунагӡа ргәаҵаҟны иаанхоит иҭахаз рҭаацәеи Аԥсны жәлар зегьы. Есышықәса ҳара администрациа Очамчыра араион абас хыџьара ҳаҽшаны Гәдоуҭа, Тҟәарчал, абра Лаҭа абас ҳхалоит. Иахьа администрациа абра ҳхалеит, иаҳгәалаҳаршәеит аҷкәынцәа иҭахаз ахәыҷқәа, абри изы Анцәа иҟамҵан уаҳа. Ақырҭқәа хықәкыс ирымаз аԥсуа жәлар рыԥсадгьыл рымхра мацара акәӡамызт. Дара ирҭахын ҳмилаҭ шьаҭанкыла рықәхра. Уи аршаҳаҭуеит Лаҭатәи атрагедиа. Декабр 14 рзы иҭырҟьаз ахы рымҩагьы рыԥсҭазаарагь ҿахнаҵәеит Тҟәарчалнтәи Гәдоуҭаҟа амҩа иқәыз аҭынч уааԥсыра. Аверталиот ахькаҳаз аҭыԥ аҿы иахьагьы икаԥсоуп ахәыҷқәа рыхәмаргақәа, рымаҭәақәа. Ари аҭыԥ аҿы ажәҩан иалаблыз рхьаа иузышьҭымхуа еидараны ужәҩа иқәлоит. Хашҭра ақәым ари амш, абра есышықәса ауа аҭахыра, агьысгьы сгәы иалан, ара амҩа хәыҷык ицәгьоуп, аарақәа, ацарақәа цәгьоуп, аха есышықәса абас ауаа рацәаны еизоит, избанзар ари хашҭра ақәӡам. Ари иахьа аҿаргьы ааргар рҭахын, са ихынӡаздыруа, ҳамҩа зеиԥшроу жәбоит, автобуслагьы аарақәа цәгьоуп, аха ари, абри ателевизорлагьы иҟашәҵо, ахабалак, ари Аԥсны аҭоурых аҟны иаанхеит наӡаӡа, абри ала ахәыҷқәагьы ааӡатәуп. Уаӷа дшуаӷоу удыруазароуп, иуҩызоу дшуҩызоу удыруазароуп. Аибашьра еибашьроуп, уи иацуп аԥсыҭбара, аха ас еиԥш арыцҳара зхызгахьоу ажәларқәа маҷуп. Имаҷуп ари еиԥш ахлымӡаах згәаӷьуа, гыгшәыгҵас зхы мҩаԥызго ақәылаҩцәагьы. Аверталиот иақәыкны абџьар ҭзырҟьаз дрымшаҭаӡеит аӡәгьы. Ажәлар ргәы ҭызфаауаз аус ду, арыцҳара дуӡӡа ҟалеит. Избанзар, абас зныкала ауаа рацәа ирҭахара аԥсуаа рмилаҭ аҟынтәи еиҳаракгьы асабицәа, аҳәса. Ари иара ҳаӷа хәымга иҟазҵазгьы, иҭатәазгьы идыруан, иҟазгьы зегьы идыруан, хьаас аӡәгьы имкит. Иара Убри алагьы еилкаан, дареи ҳареи еицәажәашьа уаҳа убри инаркны ишҳамамыз. Избанзар, арҭ ҳақәырхәыт ҳәа ауп изааз акәымзар, иҳацәажәап, уск рыӡбап ҳәа ишрымаз уи ала еилкаан. 26 шықәса аамҭа маҷӡам, аха аамҭа ахәрақәа зегьы арӷьаӡом. Иҟоуп хашҭшьа змам, зыхгара уадаҩу, иҵаууаӡоу. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ирызҳаит абиԥара ҿыц. Урҭ реиҳараҩык аибашьра зхызгаз роуп. Дара ибзианы ирдыруеит аҭоурых, пату ақәырҵоит иҭахаз ргәалашәара. Иагьа аамҭа царгьы, ари атрагедиатә хҭыс уахьеиқәҵаратәы мшны Аԥсны аҭоурых иазынхоит. Алиас Корсаиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны иаартын Лаҭатәи арыцҳара аазырԥшуа аекспозициа. Анаҩс 17 сааҭи 30 минуҭи рзы авертолиот анкаҳаз аамҭа иақәыршәаны ихацыркын агәаларшәаратә акциа. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит, иадыркит ацәашьқәа. Акциа рхы аладырхәырц арахь иааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Уи еиҿыркааит Ахьӡ-аԥша амузеи аусзуҩцәеи Аԥсны аҿартә политиказы ахеилаки. Лаҭа мцацәа амца ахьықәлаз, жәларык риацәа ахьҭашәаз, иҿаҿаауа ажәҩан иалаз, иҽхныԥсылан ирзыԥшуаз, анацәа рыхшара рымқәақәа аԥшаҳәа иахьбылуаз, иучҳази, уанаџьалбеит, Лаҭа, ахлымӡаах ианиаз. Абри амш ҳара ҳгәыла Нанба, Едик Едуард Нанба иԥҳацәа ҩыџьа, Есма, Хьыбла, ҳара хцәыркалт, иҟаран студенти. Убри абас ахәыҷқәа гар изырҵысқәоз, абас ахәыҷқәа, ахәыҷ бзиақәа аԥсшәа ҷҷаҳәа иҳәо, ҳҭызгашаз абас иҟақәаз ртиотка лара, абас убри иҭаблан, ари даара гәҭшьаагоуп, угәы ԥнажәоит, ари уаҳа иҟамлароуп. Анацәа уажәгьы рхәыҷқәа дара изырҭахыз имҵәуаӡакәа, аԥҳәыс лхәыҷ лара длымгӡакәа, лнапаҿы дмааиӡакәа, ари уа ахлымӡаах даара аҳәара цәгьоуп. Рҭаацәа инрыжьыз иахьрызхәыцуаз, зегь акоуп ирыцәгьаҭон. Ирдыруазма еимкы-еимцарак, нас рыԥсҭазаара шҿахҵәоз? Нас абарҭқәа збарҭаз Лаҭа иарбан аџьныш узицәшәаз? Аԥсны анацәа реидгыла Аҟәатәи араионтә ҟәша ахьыҟоу ауадаҿы иаартхеит аибашьраан ҳаԥсадгьыл ахьчараз иааз, зыхгьы ақәызҵаз ҳџьынџьуаа ирызку аҭӡы. Уаҟа рсахьақәа ануп Шьамтәылеи Ҭырқәтәылеи уҳәа рҟынтәи иааз 10-ҩык арԥарцәа. Анацәа реидгыла араионтә ҟәша аусзуҩцәа уи ргәы иҭоуижьҭеи акрааҵуан, аха уажәоуп ианалыршаха. Ҳџьынџьуаа ирызку аҭӡы аалыртит афырхаҵа Зиуар Чычба иан Наџьыха Чычԥҳа. Уажә иахьа иааҳартырц иҳаӡбеит ҳџьынџьуаа амшын нырцә иҟоу иааны абри еибашьны зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рфотоҭыхымҭақәа. Убри азыҳәан сара аҳәара ҟасҵоит, абри афотоҭыхымҭақәа рыстенд аалыртырц Зиуар Чычба иан абра дҳалагылоуп иахьа. Böyle olduysa da zararı yok. Abhazlar iyi, güzel yaşasın. Ҳхәыҷқәа нас рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит, иӡит ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Ҳхәыҷқәа ҳреигӡаӡомызт, иахьагьы ҳреигӡаӡом, аха зхы ақәырҵаз абри аидеиа Аԥсны аҳәынҭқарра ахы иақәиҭны аԥсуаа Аԥсны ишырҭаху еиԥш иқәынхо иҟалартә ауп исҭаху, ҳазшаз сызлаиҳәо, лҳәеит. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсни Чечентәылеи руаажәларратә палатақәа рхаҭарнакцәа злахәыз аибадырратә ҟазшьа змаз аиԥылара. Чечентәыла аганахьала иҟан ауаажәларратә палата ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, Урыстәыла ажурналистцәа реидгыла алахәыла аполитолог Ислам Саидаеви аветеранцәа рхеидкыла алахәыла, хатәгәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз Амради Керимови. Аилатәара аартуа минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит 26 шықәса раԥхьа Аԥсны азы ишьаарҵәырахаз амш, Лаҭатәи атрагедиа. Аиқәшәара хықәкыс иаман ҩ-ҳәынҭқаррак аимадара рыбжьаҵара, рԥышәа аимдара. Нас беспокоит судьба Абхазии и беспокоила и раньше. И, естественно, одна из целей нашего приезда сегодня — наметить некоторые пути совместной работы, по которым мы могли бы дальше развивать отношения, как добрососедские отношения, это между Абхазией и Россией, и отношения, именно культурные отношения, и также помочь вырваться вот где-то, наверное, в политическом плане, экономическом плане вперёд. Аԥсшәахь еиҭагоуп еицырдыруа афильм «Иисус». Аӡыргара мҩаԥысит Владислав Арӡынба ихьыӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи аҿы. Афильм «Иаса» атәылақәа жәпакы ирхысхьеит. Гиннес ишәҟәы ианылахьеит зегь реиҳа абызшәақәа рахь еиҭаргахьоу афильм ҳәа. Аԥсшәахь аиҭагареи абжьы ахаҵареи зыбзоуроу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ари асаби Анцәа даликааит, Анцәа ду илыԥхашәымыз. Иаса. Адокументалистикатә елементқәа злоу асахьаркыратә фильм «Иаса» зегьы еицырдыруеит, адунеи аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҟны иахәаԥшхьеит. Афильм аԥҵоуп Лука иевангелиа аҟнытә. Ари ақьырсианра аҭоурых ауп. Иҭыхын иара 1179 шықәса рзы. Жәларбжьаратәи ақьырсиантә миссионертә еиҿкаара Campus Crusade for Christ абзоурала, 39 шықәса ирылагӡаны афильм еиҭаргахьеит 2000 бызшәа рыла. Абар уажәы алшара ҟалеит иара ԥсышәалагьы ицәажәарц азы. Урысшәалагь сахәаԥшхьеит, аха аԥсышәала зынӡа ҽакала уахәаԥшуеит, угәаҵанӡа инеиуеит, арахәыцқәа ирылакьысуеит уҳәар алшоит, избанзар санахәаԥшуаз сылаӷырӡқәагьы ааит, сагьеигәырӷьон, сыгәгьы гәырӷьон, сгәгьы хыҭхыҭуан. Убыс сгәы иаанагон, закәу Анцәа илыԥхои иҳауз абри еиҭаганы абра ахәыҷқәа ахәаԥшыртә, иалаҳааӡартә иахьыҟалаз ахҭыс ҳәа сеигәырӷьон, аиаша азыҳәа. Афильм аԥызҵоз хәышықәса инарзынаԥшуа аус адырулон. Уи изкуп 2000 шықәса уажәаԥхьа абри адунеи аҿы инхоз анцәа-уаҩы Иаса Қьырса. Афильм еиҭанаҳәоит Иаса дзакә уаҩыз, ииҳәоз, ихымҩаԥгашьа. Афильм азы атекст аиҭагара иҽазикит Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Аиаша сҳәап, аиҭагара ҳара ибзиаӡаны иаҳдыруеит 1112 шықәса рзыҳәа иҭыҵыз Евангелие аиҭагара, уи нахыс даҽа ԥшьба, ԥшь-вариантк ҳамоуп. Убырҭқәа зегьы еидкыланы иаҳҳәап, аԥсышәала хьхьаҳәа ицәажәо уи аԥшьаҩыра еиҭаганы иҳамоуп. Убра маҷк-саҷқәак иаҳҳәап, хыхь-хыхьла аредакциак азуп, аԥсышәала абжьы хаҵоуп. Иҟоуп даҽакы узызхьаԥшша, ашәҟәы астиль ыҟоуп, мамзаргьы аицәажәара астиль ыҟоуп. Ара ашәҟәы астильла иҟауҵар, иаҳа ианаалаӡомызт, убри азын зеиԥш цәажәараны абри ҩыџьа ауаа реиҿцәажәара аԥсҭазаараҟны ишыҟаҵәҟьа еиԥш иаарԥштәын. Убырҭқәа рҟны иманшәалан ишьақәгылеит ҳәа сгәы иаанагоит. Раԥхьатәи ауаҩы ихьӡын Адам. Нас Анцәа Адам ивакьыҵ далхны дишеит аԥҳәыс, Адам диԥҳәысхарц, диҩызаны дҟаларц азы. Лара илыхьӡын Ева. Афильм «Иаса» абжьы ахазҵаз рахьтә реиҳараҩык аԥсуа драматә театр актиорцәа роуп. Мчыбжьык аҩныҵҟала афильм ԥсышәала идырцәажәеит. Иҳәатәуп иара афильм аханатә англыз бызшәала ишҭыхыз. Акадр анҭыҵтәи атекст даԥхьон Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Сыр Бесангәлиа. Аҭакԥхықәра иаду, иацу аҿы иулшап ҳәа ргәы иаанаган иансыдыргыла, сеигәырӷьеит ҳәара аҭахума сыгәра ахьыргаз. Аха сара схаҭа хәыҷыкгьы сзацәшәо сзалагаз уиоуп. Ари, нас, абри аҩыза абызшәаҿы, ауахәаматә бызшәаҿы, анцәахаҵара абызшәаҿы иҟоуп ажәақәа ԥсышәала ҳзышьцылам. Ахәаԥшҩы иҿынӡа инеиртә еиԥш азыҳәаны дзышьцылам ажәа аниаҳалак, иара еилкааны, нас ажәа знык иуҳәеит, ицеит, аха убысҟаны ивымшәакәа иаҳартә еиԥш аҳәара даара хәыҷык аҭакԥхықәра дуӡӡа аҭахын, аха сгәы иаанагоит ҳамч ақәхеит ҳәа. Убри азыҳәаны сара уажә сахьахәаԥшуа избоит, иманшәалахеит аусумҭа ҳәа. Есымҽыша Анцәа имҵаныҳәараан аевангелиа ацыԥҵәахақәа ирыԥхьоит, ақьырсиан динхаҵара мҩаԥызго Абиблиа иалацәажәоит. Есымҽыша Аԥсны аԥшьаҭыԥқәа рҿы Анцәа иишаз ауаҩы Иаса Қьырса иҭоурых ргәаладыршәоит. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Ҭамаз Шьқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҵаҩы, уани уашьцәеи наскьа игылоуп, урбар рҭахуп. Анысгьы шьцәасгьы исымоу ари Анцәа иажәа иазыӡырҩуа, иназыгӡо роуп. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Уахынла 5-10, ҽынла 8-13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп.